Witam ponownie na moim kanale YouTube'owym innomine.clio.pl24. Zachęcam jednocześnie do subskrybowania, lajkowania i komentowania, umieszczenia komentarzy na moim kanale w celu rozpowszechnienia treści, jakie się na nim znajdują. Reprezentacja Stanów Zjednoczonych w swoim ostatnim meczu grupowym w czasie Mistrzostw Świata w piłce nożnej przegrała z zespołem Turcji 2-3. Nie zmieniło to jednak w jakikolwiek stopniu sytuacji Stanów Zjednoczonych, które to wygrały grupę i awansowały do dalszej pucharowej fazy rozgrywek, a następnym rywalem Stanów Zjednoczonych będzie reprezentacja Bośni i Hercegowiny. Jeżeli chodzi o sam mecz, to rozpoczął się on bardzo dobrze dla Stanów Zjednoczonych i w początkowej fazie meczu Auston Trusty zdobył pierwszego gola dla drużyny Stanów Zjednoczonych. Zresztą sprawiło mu to ogromną radość. Był to jego pierwszy gol w barwach reprezentacyjnych i zawodnik zareagował z ogromnym entuzjazmem. Jeżeli chodzi o skład amerykański, to trener Pochettino bardzo rozsądnie dokonał rotacji w składzie, aby zachować siły na następną fazę rozgrywek, właściwie wystawiając tylko z pierwszej jednostki Westona McKennie, który zresztą był bardzo jasnym punktem drużyny amerykańskiej, tworząc największe zagrożenie dla zespołu tureckiego. W początkowej fazie meczu zespół turecki miał ogromne problemy z obroną stałych fragmentów gry. Skąd my to znamy? Jednakże z powodu tego, że Amerykanie wystawili drugi garnitur, zaczęła się uwidaczniać przewaga drużyny tureckiej i słabość, no niestety, trzeba to stwierdzić, naszych obrońców, którzy doprowadzili do utraty 2 bramek. Zresztą w obronie, nic mu nie ujmując oczywiście, zagrał również związany z Filadelfią Mark McKenzie, który zresztą strzelił bramkę, która nie została uznana z powodu pozycji spalonej. Samo wystawienie drugiego garnituru zresztą było dość logiczne, ponieważ to jest bardzo długi turniej i należy unikać 2 rzeczy. Przede wszystkim unikać drugiej żółtej kartki, którą było zagrożonych 4 podstawowych zawodników Stanów Zjednoczonych, dlatego trener Pochettino zdecydował się ich zostawić na ławce rezerwowych, jak i również trzeba oszczędzać siły na bardzo wymagający turniej Mistrzostw Świata, albowiem trzeba pamiętać o tym, że w fazie pucharowej może dojść do dogrywki, która trwa 30 minut i to nie jednej, jeżeli mamy dojść wysoko. A później będą karne, które są zresztą to jest bardzo wykańczające również z punktu widzenia nie tylko fizycznego, ale psychicznego. No ale to już dygresyjnie mówiąc, w drugiej połowie trener Pochettino zareagował, bo musiał zareagować, biorąc pod uwagę wynik po pierwszej połowie, który miał 2-1 dla Turcji. Wprowadził na boisko Christiana Pulisic'a, który zmienił oblicze reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Zaczął grać agresywnie, bardzo podobnie jak zresztą z zespołem Paragwaju. A drużyna amerykańska stwarzała sobie sytuację i po jednym właśnie z tych stałych fragmentów gry Sebastian Berhalter uzyskał wyrównanie. I wydawało się, że Amerykanie są w stanie przechylić szale zwycięstwa na swoją korzyść. Między innymi bardzo dobrą sytuację miał Brandon Aronson i niestety jej nie wykorzystał. Nawiasem mówiąc, ja czasami oglądam Brandona Aronsona, gra dla Leeds United i mi się wydaje, że on gra dość tam dobrze, pozytywnie i lepiej niż gra dla drużyny Stanów Zjednoczonych. Dlaczego tak jest? No może są tacy zawodnicy, którzy w klubach swoich grają lepszą piłkę niż grają w reprezentacji. Także wracając do meczu, Amerykanie, kiedy wydawało się właściwie, że ten mecz zakończy się polubownym rezultatem 2-2, Turcy w końcowej fazie meczu zorganizowali jedną akcję, po której strzelili bramkę. Znów przy dość biernej postawie amerykańskiej obrony na 3-2.
i wygrali ten mecz, zachowali honor, bo to był mecz dla nich o honor w tym turnieju. Należy jednak, oczywiście niektóre media zaczęły podnosić krzyk, alarm, że Amerykanie przegrali, co teraz będzie, bo wiadomo, w Ameryce liczy się zwycięstwo. Być może to jest słabość drużyny amerykańskiej przegrywać mecze. Być może nie należało rotować składem, ale rotowali składem inne drużyny również rotowały składem. Wielka Francja, Wielka Argentyna, Wielka, no i zaskakująco dobra Norwegia również rotowały składem, aby zaoszczędzić siły na tą bardzo ciężką fazę pucharową. Także z optymizmem, mi się wydaje, możemy patrzeć na nadchodzący mecz z Bośnią Hercegowiną. Oczywiście należy pamiętać, że Bośnia-Hercegowina uzyskała dość dobre wyniki w fazie grupowej. I należy też pamiętać, że to jest właśnie ta drużyna, która wyeliminowała w kwalifikacjach w czasie playoffów Wielkie Włochy. Po raz kolejny zresztą Włochy, co było ogromnym zaskoczeniem i to jest największą sensacją tego już playoffów, nie awansowały. Także trzeba uważać na tą reprezentację, która jest bardzo ambitna i być może nie ma wielkich gwiazd oprócz Dzeko, który jednak ma już swoje lata, ale na pewno nie należy jej lekceważyć. I należy również przypomnieć, że jeżeli ktoś nie wie, że Bośnia i Hercegowina leży w południowej części Europy i jest to kraj, który dawniej był częścią dawnej Jugosławii. Także miejmy nadzieję, że Amerykanie będą rozważnie podejdą do tego meczu i trener Pochettino wystawi taki skład, który będzie gwarantował ogromną jakąś w przodzie i też, który będzie gwarantował bez wątpienia lepszą grę w obronie, bo Bośnia i Hercegowina ma zawodników, którzy są w stanie strzelić Stanom Zjednoczonych bramkę. Należy przede wszystkim wzmocnić formację obronną. Już dygresyjnie mówiąc, to też chciałem przypomnieć, że w drużynie amerykańskiej rozegrał zawody Mark McKenzie, który również jest z okolic Filadelfii, który grał w Philadelphia Union, który zapomniałem o nim wspomnieć, kiedy wspominałem o zawodnikach z regionu Filadelfii czy z Philadelphia Union, którzy grają w reprezentacji Stanów Zjednoczonych. Także już nie mogę się doczekać na godzinę 8 wieczór w środę, kiedy to reprezentacja Stanów Zjednoczonych zmierzy się z reprezentacją Bośni i Hercegowiny, a później możemy zagrać z Belgią. No, Belgia jeszcze musi wygrać z Senegalem, ale wtedy może dojść do wielkiego rewanżu za naszą porażkę w czasie mundialu w Brazylii w 2014 roku, kiedy to Belgia wyeliminowała zespół Stanów Zjednoczonych. Także go USA, no i do następnego.